O, don marli, pining ingdeng 33 Dongkamukam Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam along ladak va Waisong pathu aklam along lo. Lapen pini abangke hedi, pini abangke niphai 28 arni lo ho. Lapen 29 arni abang si hedi ladak Dongkamukam havar amei along abangke Rong Ketong doji lapen non ladak pini meeting ta do yo, BJP meeting do lapen non abang meeting lahai jut-et jat-et lo. Lapen lapu abangke hojai kedam atovar. Lapen lapu abangke chareli lo lapen la non ladak hedi kopi pi tong done mohor chine bathai ke done da langdam nang te da. Da. Anuradha গৃহৰ পৰা এজন যাব, তাৰ পাছত O, labang hedi don marli labangke Waisong pathu aklam along labang ke lut cheng adon ri abang do yo. O, labang helo. Non ladak hedi pi pi tong do, ne langdam nang. O, mohor chine bathai ta penang an tanglo bon. Jo. Labang neli tuvi het ta nangpaklanglo, labang hedi pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kelut cheng adon ri abang lo labang yo. Arni ta khorpik an. Anke pini meeting do mati di, anke jo ladak pen jo. O, ladak abang Karbi Hemtun lo yo. Don marli. Karbi Hemtun, Karbi Hemtun along pi pi si do ma hedi, langdam nang te hedi. O, ladak abang Karbi Hemtun lo. Jo lapu abangke Harla. Labang rap lo, la room abang pi pi ne lahai me chethor athai lo hedi. Anke lapu abang ta lo yo. Pu abangke, dak abangke bong-e pi pi ne lahai dolo. Anke pu langdam thu nang. Counter number 1 alone. Labang ilitum Jambili athon lo don marli di. Labang Jambili athon lo. Lapen hedi, ladak mohor chine bathai do. Patumi neli nangpaklang abang hedi ladak lahai light side pi pi ne lahai hedi ka fitting lok lok la. Lapen non abang hedi ladak light side fitting et jat et lo la yo lahai la thengpi arong labang hedi. Thengpi arong si et tan lo dak abang lahai la balloon balloon arlo si hedi mane light side dolo ajo abang langme yo pa he. Dak abang arum dak ingni melo lahai kangni kathai lo. Lapen lapu abangke hedi, dak abang mohor chine bathai lo yo. Arum lahai di carpet lim lap jat lap lo. Mane non abang langmepik lo. Lapen al non ke anar lo mati di don marli la ajo lo pulote hedi mane langmesen anji. Lahai abang latum ta yo mohor chinep side lo. Mohor chinep lok lok lo. Anke labangke anudeng white color ajo akelok anudeng lo labangke. Mane arum abang lahai payang pre lo hedi. Mane ajo lo pulote hedi don marli lahai abang hedi lahai light side pi pi ne lahai karpo mane langmepikpo. Pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Dongkamukam havar amei along abang hedi don marli, mohor chine bathai abangke lahai chot lo. Ladak hedi kedo dam bathai lo yo. Yo labang mohor chine bathai lo. Lahai abang hedi, lahai abang light side pi pi ne lahai lo he. Non ke anar lo pinak mati di. Lasi light side pipe la. Yo. Pini abangke ladak hedi Dongkamukam havar amei along abangke pini abang reception lo, la June atum aphan hedi, June la June arong pen arong pen abang hedi mane pini reception lo mane nongve abang hedi ladak nanglelap nangpo mane, penap 29 pen hedi ladak abangke Rong Ketong lo. Anke neli hedi la pining abangke ahin ahin hedi lason kapaleji athai dopik, Hamren ta leji, Chengbong, Jirikindeng, Vothatlangso, Hojai, Dokmoka, Dengaon, Howraghat, anke dolang lapu athoi di neli pining anke hedi penang athai kapaleji aphansi neli bor-ipo. Video hedi. Anke ladak abang hedi. Lahai abangke mohor kachine bathai lo don marli. Anke ako langdam thu nang hedi. Lahai abang ta ako mohor chine bathai lo. Anke ladak abangke jo nudeng. Akelok lo de lake nudeng kelok. Room hedi la ajo lo pulote hedi la light side hedi lahai light pipo mane langmepik a. Pen lapu do thu la lapu thu he. Jo. La neli nung kedo ta hedi. Lata mohor chine bathai lo. Ladak ta anar lo abang si, anar lo si hedi mane light side bidet sono mane ajo lo pulote hedi ladak hedi. La current atur pi pi ne lahai pen mane langmepikpo don marli. Yo. Counter number 4. তাৰ পাছত আছে আতুৰ মিনি বিঅ, বিথং MAC, আতুৰ মিনি বিঅ যাব, কাউণ্টাৰ নম্বৰ 4। সকলোকে যাব নালাগে, আপোনাৰ ওচৰৰ পৰা এজন যাব। তাৰ পাছত Oh, non abang hedi meeting kejutlo jatlo, lapen pini abang hedi don marli, pining ningkan 2025 aningkan abang hedi Durga Puja pacheton pen hedi ladak abang pini meeting ta do, laso meeting along abangke la self help group atum aphan hedi cheque keron dhola thengpi ke-e pen a cheque hedi. Laso cheque keron ho pini abangke. Lasi dopik ladak hedi, homosti kethom bak dobom ladak he. Bithung, Socheng, Kopili, jo ladak do hedi. Anke lapu ke jo, la vo-ik mane atum side lo pu abang e. Ongpik an jo de don marli pini abang he. Mohila atum side lo mane self help group atum aphan si kehang mate di pini abang he. Pini self help group atum side mati. Jo kona na pini ama ladak athai thepik do, lapu pen ke damlong ma damlongle ma ho. Oh, long lapu pen ta. Anke dak abang hedi don marli, pining Dongka abangke laso gate abang do pu tame hedi ladak light side pipine lahai ajo hedi la pakar chotpo la chotlo jo. Anke lahai atum abangke tangka a-cheque kelong tang atum lo bom latum hedi. Mane isi self help group along pen hedi, la president mane la secretary lahai atum aphan, banghini aphan hangpo, la banghini aphan hangsi hedi la cheque pidundun piar lo jo. Okay. Athai thepik lo don marli ladak hedi. Dongka Stadium ladak hedi. Amo ladak abangke hedi non puja homoi laso stage abang phli ne phli phli ne labang si ne lo. Lapu pen laso nang mo. Cheque kipi anatthu. Oh, cheque kipi abang ha lapu anatthu le jo. Oh, lapu abang si cheque kipi le jo, hala a-banner lahai tar rep lo mati di. La banner ketar athai along lo pulote, mane isi self help group atum mane ladak so table along si dam nangpo. Kona self help group ma hedi, la table tin along si dorep lo. Lahai ke. Nangkam thelong lo hala abang hedi, 10,000 cheque lo, kipi pa hedi. Anke ladak nangkam lak ke seed money, Amreng MAC. Lahai lo abangke Amreng MAC constituency atum side lo. Anke Bithung, Bithung ta dolo. Anke konat pen ho lapu-an ta do aja ho. Yo, ong so se. Yo ho. Puja dihu mati di. Pini abangke 28 arni lo. Ladak Waisong pathu aklam along Dongkamukam along hedi. Jo, mohila atum abang mate pini abang penang an chi-oi lo. Mane ladak la an a-stage kethe laso ahem along abang hedi, sob mohila atum side lo. Jo don marli, ladak helo, pining Dongkamukam havar amei along abang hedi, ingdeng 53 Karbi Riso Nimso Rong Aje along, laso stage along abang si hedi, ladak abang si Miss ZKYF, Raje Kangvai chepate pu ladak abang si. Artu Kelang Rio pasal ase, Chingri Rio. Anke lapu ni dong kaya ho, komatsi mohila atum side lo dak ke. তাৰ পাছত আছে মেলু ৰিঅ'। Ke puta lo jo, pita lo jo. Non abangke hedi, pini abangke, pini video abang hedi, lapu-an chotlo lapen penap si hedi mane rong ketong a-video le ako nangpaklang pon thupo penap labang hedi. La pini ma pini video abangke lapu-an si pajut kolo de don marli ho. Lasi dome thak me kurvangthu.